parleremo della trasformazione tramite la distruzione degli altari satanici. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Le Dieu que nous servons, Il Dio che serviamo c'est un Dieu des familles. è un Dio delle famiglie. Et toutes les familles de la terre E tutte le famiglie della terra tirent leur origine de lui. traggono le proprie origini in Lui. Cependant, pour que Dieu transforme une famille, E quando Dio trasforma una famiglia, généralement, il se sert d'un homme. generalmente si serve di un uomo. Et de même, le diable, s'il veut apporter des transformations ou des changements, E anche quando il diavolo vuole portare delle trasformazioni oppure dei cambiamenti diaboliques dans une famille, diabolici in una famiglia, il faut aussi un homme. utilizza anche un uomo. Et nous verrons un homme E vedremo un uomo qui était juge en Israël, che era un giudice di Israele, appelé vaillant héros chiamato valoroso eroe par Dieu. da Dio. Mais rien ne marchait dans sa vie Ma niente funzionava nella sua vita. à cause d'un hôtel sorcellérique A causa di un altare diabolico qui était bâti par son père che era stato costruito da suo padre dans leur maison. nella loro casa. Ainsi, nous comprendrons E così capiremo pourquoi certaines personnes come mai alcune persone et certaines familles ne vivent pas une bonne transformation oppure alcune famiglie non riescono a vivere una buona à trasformazione. cause des hôtels maléfiques. E ciò è perché ci sono degli altari malefici. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimés, ce matin, Dieu veut nous faire comprendre Questa mattina Dio vuole farci dans comprendere les projets de Dieu. che nei progetti di Dio, Si nous lisons dans Jérémie chapitre 29, se leggiamo Geremia 29, verset 11, versetto 11, la parole de Dieu nous dit: la parola di Dio ci dice: car je connais les projets que j'ai formés sur vous, io conosco i progetti che ho formato su di voi, dit l'Éternel. dice il Signore, Le projet de paix pensieri di pace et non de malheur, e non di male, afin de vous donner un avenir per darvi un avvenire et de l'espérance. e una speranza. Alléluia. Amen. Je viens dire à quelqu'un ce matin: Vengo a dire a qualcuno questa mattina: bien-aimés, nous devons vivre le bonheur de Dieu dans nos vies. noi dobbiamo vivere la pace di Dio nella nostra vita. Nous devons vivre les vraies transformations et les changements de Dieu dans nos vies. Dobbiamo vivere la vera trasformazione di Dio nelle nostre vite. Alléluia. Amen. Dieu, il a déjà des projets de paix et de bonheur. Dio ha dei pensieri di pace e benessere. Et nous allons voir, E vedremo il y a des hôtels sataniques che ci sono degli altari satanici qui empêchent la progression des enfants de Dieu. che impedisce il progresso dei figli di Dio. Suivez-moi très bien ce matin. Seguitemi molto bene questa La mattina. bénédiction de Dieu est là. La benedizione di Dio è Dieu presente. t'a déjà béni. Dio ti ha già benedetto Parce que toi, tu as choisi de servir Dieu. perché tu hai scelto di servire Tu Dio. as déjà la bénédiction de Dieu sur ta vie. Hai già la benedizione di Dio sulla tua vita. Mais il y a quelque chose qui empêche la bénédiction de Dieu d'agir dans ta vie. Ma c'è qualcosa, ci sono degli ostacoli che impediscono la manifestazione di Dio nella tua vita. Écoutez-moi très bien, ce sont des hôtels diaboliques. E tutto ciò sono altari Est-ce que diabolici. je parle à quelqu'un ce matin? Parla a qualcuno questa mattina? Bien, mais il y a des fois, nous demandons à nos parents: Tante volte magari chiediamo ai nostri genitori: fais-nous savoir un peu l'histoire de notre famille. dici un po' la storia della nostra famiglia. Mais il y a des fois, nos parents ne nous disent pas la vérité. Ma ci sono volte che i nostri genitori non ci dicono la Mais verità. vous allez voir le grand-père de nos mamans. E magari vedrete che tra gli antenati dei nostri genitori, Il y a des fois, ils ont commis des erreurs graves dans leur vie. che ci sono alcuni che hanno commesso degli errori gravi nelle Pour loro seulement vite être riche. per diventare ricco. Alléluia. Amen. Et cela, ça a mené les causes, les malédictions jusqu'à nos générations. E queste cose hanno portato la maledizione fino alla nostra generazione. Vous allez voir un parent qui va aller signer le pacte avec le diable. Magari un genitore che va a stipulare un patto con il C'est diavolo seulement pour gagner de l'argent. solamente per guadagnare Mais il a soldi.
sacrifié toute une génération. ma ha sacrificato tutta una Est-ce que generazione. je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina. Bien aimé, Dieu pouvait transformer ta vie. Dio può trasformare la tua vita. Dieu pouvait changer ta vie. Dio può cambiare la tua Mais vita. s'il y a des hôtels diaboliques dans ta famille, Ma se ci sono degli altari diabolici nella tua rien famiglia, ne va bouger dans ta vie. niente si muoverà nella tua vita. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parla a qualcuno? C'est pour cela que je dis à nos parents, E per questo dico ai il genitori, faut nous dire la vérité. dovete dirci la verità. Nous devons comprendre l'histoire de nos familles. Dobbiamo comprendere la storia delle nostre famiglie. Est-ce que je me fais comprendre? Mi faccio capire? Non, est-ce que je me fais comprendre Mi ce faccio matin? capire questa mattina. Parce que Dieu veut te faire du bien ce matin. Perché Dio vuole farti del bene questa mattina. Mais nous devons comprendre certaines choses qui bloquent la bénédiction de Dieu dans nos vies. Ma noi dobbiamo comprendere gli ostacoli che bloccano la benedizione di Dio sulla nostra Et dans nos vita. familles. E anche nelle nostre famiglie. Alléluia. Amen. Je vais donner un peu la définition de quelques concepts. Darò la definizione di alcuni concetti. Quand on parle de la transformation, Quando si parla della trasformazione, c'est l'action de transformer en bien ou en mal. è l'azione di trasformare in bene o in male, C'est aussi le changement en bien ou en mal. e anche il cambiamento in bene e in male. Alléluia. Quand on parle d'un hôtel, Quando si parla di un altare, c'est une plateforme è spirituelle una piattaforma spirituale qui donne à la divinité che dà alla divinità à laquelle l'hôtel a été bâti, per il quale l'altare è stato costruito, soit à Dieu, o a Dio soit au Satan. o al diavolo. Alléluia. Amen. Et quand on parle de la description, E quando si parla della distruzione, c'est l'action de détruire, è l'azione di distruggere, de ruiner, di de rovinare, renverser di riversare ce qui existe ciò che esiste ou ce qui a été bâti o ciò che è stato ou costruito, construit. e Alléluia. edificato. Ici, dans notre cas de ce matin, Nel caso di questa mattina, l'accent est mis sur l'autel satanique, l'accesso è dato per l'altare satanico, c'est-à-dire un autel bâti à Satan. ovvero un altare costruito da Satana. Et si donc, lorsqu'un autel satanique a été élevé dans une famille, E quando un altare satanico è elevato in una famiglia, ça donne droit au Satan et aux esprits maléfiques d'opérer dans la famille. dà il diritto al diavolo oppure agli spiriti maligni di operare in una famiglia. Alléluia. Amen. Bien, mais vous savez, s'il y a un autel qui est bâti, un autel satanique qui est bâti dans ta famille, Quando c'è un altare satanico costruito nella tua vita, donc c'est-à-dire ça donne les ouvertures pour que le diable agisse dans votre famille. questo altare dà l'accesso al diavolo di agire e entrare nelle vostre famiglie. Vous savez, Dieu pour bénir une famille, Dio per benedire una famiglia il pouvait se servir d'une seule personne. può servirsi di una Et persona. pour que le diable aussi opère dans votre famille, E anche il diavolo per operare nella vostra il famiglia pouvait aussi se servir à travers d'une seule personne. può utilizzare una persona. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina? Non, est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina? Et si cet hôtel est bâti dans votre famille, E se questo altare è costruito nella vostra donc famiglia, c'est-à-dire tout ce que vous allez faire, quindi vuol dire che tutto ciò che farete, rien ne va marcher. niente funzionerà. Alléluia. Amen. Non, est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina? Parce que cet hôtel, il y aura des lois qui vont vous imposer dans cet hôtel. Perché questo altare vi imporrà alcune leggi. Tu vas voir quelqu'un pour devenir riche. Vedrete magari che una persona per diventare ricco Il va d'abord demander à toi, tes parents, de sacrifier tes fils. magari a te genitori chiederanno il sacrificio di uno dei tuoi figli. Il va te donner des lois. Magari ti daranno delle leggi. Chaque minuit, toi, tu ne vas pas dormir. Ogni mezzanotte magari non puoi dormire. Tu vas seulement se retrouver in bagno. E magari devi solo andare ai Bien servizi aimé, alla il y a des toilette. choses dans ce monde. Ci sono delle cose, queste cose che Tout capitano ça nel seulement pour mondo. gagner de l'argent. E tutto ciò solamente per Vous avere allez voir soldi. un parent. Vedrete un genitore Il est en train d'interdire son fils che impedisce al figlio: que dans mon chambre, dans cet lieu, il ne faut pas toucher. nella mia camera, in questo luogo, non puoi toccare. Alléluia. Amen. Bien aimé, on a vu des parents comme ça. Abbiamo visto dei genitori così. Tu pouvais toucher tout. Puoi toccare tutto, Mais il est dans un coin ici, dans cette chambre. ma
c'è un angolo in camera, il y a quelque chose qui est là. c'è una statua, un qualcosa, un oggetto che è lì. Il vous dit que cette chose, il ne faut pas le E il toucher. genitore dice ai figli, questo oggetto non puoi Mais toccarlo. jusqu'au jour d'aujourd'hui, Ma fino ad oggi, tu ne comprends pas pourquoi papa nous interdit de toucher ces choses. magari tu non capisci perché papà ti impediva di toccare alcune Alléluia. cose. Amen. Donc, c'est-à-dire, il y a déjà quelque chose qui est planté dans votre famille. Vuol dire che c'è già qualcosa di piantato nella vostra famiglia. Il y a déjà quelque chose de diabolique qui vous réclame déjà C'è già qualcosa di diabolico che vi reclama à cause de l'argent. a causa dei soldi. Dieu pouvait transformer ta vie. Dio può trasformare la tua Dieu vita. pouvait te bénir. Dio può benedirti. Mais s'il y a toujours cet autel satanique dans votre famille, Ma se c'è sempre questo altare satanico nella cet vostra autel va famiglia, toujours vous réclamer. questo altare vi reclamerà sempre. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parla a qualcuno? Bien, mais c'est pour cela que nous devons bien demander à nos parents. E per questo dobbiamo chiedere bene ai nostri genitori. Bien, mais nous devons savoir l'histoire de notre famille. Dobbiamo conoscere la storia delle nostre Demande famiglie. bien, maman, papa, oya botayo, abanda kosala nini na vie. Chiedete ai vostri genitori cosa facevano i nostri Suivez-moi nonni. l'église, c'est très Seguitemi important. perché è molto Nous importante. devons comprendre certaines choses Dobbiamo comprendere alcune pour la cose bonne progression dans nos vies. per il buon progresso della nostra Il y a vita. des choses, si on vous dit ça, Ci sono delle cose che se lo diciamo tu seras même étonné. sarai stupefatto. Il y a beaucoup de nos parents pour travailler même dans le gouvernement. Ci sono magari tanti genitori che hanno lavorato per il Ils ont governo, fait les pactes diaboliques che hanno fatto patti diabolici seulement pour gagner de l'argent. solamente per guadagnare dei Mais soldi. toi et moi, nous ne savons rien. Ma noi, io e te, non Et sappiamo aujourd'hui, niente. nous subissons les conséquences que nos vieux parents ont fait. E oggi subiamo le cose che i nostri nonni hanno fatto. Et aujourd'hui, nous sommes en train de pleurer, mon frère Rabbi. E oggi stiamo piangendo, Mais tu ne connais pas les causes. ma non conosci la causa dei tuoi Parce que nos pianti. parents ne disent pas la vérité. Perché i genitori tante volte non dicono la verità. Bien aimé, c'est très important de comprendre l'histoire de ta È famille. importante comprendere la storia della tua Ça va famiglia. beaucoup nous aider dans notre marche avec Christ. E questa storia ci aiuterà nella nostra camminata Parce con que si Cristo. cet hôtel magnifique est toujours là, Se questi altari diabolici sono bien aimé, même si presenti, aujourd'hui tu progresses, anche se oggi vai un po' mais avanti, cet hôtel va toujours vous réclamer. ma questo altare vorrà sempre reclamarti. Alléluia. Amen. Parce que tes parents, ils ont déjà signé le pacte. Perché i tuoi genitori hanno già stipulato un contratto. Et c'est très important en tant que fils de Dieu Ed è molto importante in quanto figli de di Dio de comprendre certaines choses. di capire alcune cose. Alléluia. Amen. Nous, sans plus tarder, E senza più tardare, nous allons voir, premier point, vedremo il primo punto, la visitation divine de Gédéon par l'ange la visitazione divina di Gedeone tramite l'angelo et les lamentations de Gédéon. e la lamentazione di Gedeone. Nous allons lire dans Juge chapitre 6, versets 11 à 15. Giudici 6, 11, 15. Puis vint l'ange de l'Éternel, Poi venne l'angelo del Signore et il s'assit sous le térébinthe d'Ophra, e si sedette sotto il terebinto di Ofra, qui appartenait à Joas, che apparteneva a Joas, de la famille d'Abiézer. a Zerita, Gédéon, son fils, e Gedeone, suo figlio, battait du froment au pressoir trebbiava il grano pour le mettre à l'abri des mendiants. nello strettoio per nasconderlo ai Madianiti. L'ange de l'Éternel lui apparut L'angelo del Signore gli apparve et lui dit, e gli disse: l'Éternel est avec toi, vaillant héros. Il Signore è con te, o uomo forte e valoroso. Gédéon lui dit, Gedeone gli rispose: ah, Ahimè, mon Seigneur, mio si Signore, l'Éternel est avec nous, se il Signore è con noi, pourquoi toutes ces choses nous sont-elles arrivées? perché ci è accaduto tutto questo? Et où sont tous ces prodiges que nos pères nous racontent? Dove sono tutte quelle sue meraviglie che i nostri padri ci hanno narrate? Quand ils disent, Dicendo: l'Éternel nous a-t-il pas fait monter hors d'Égypte? il Signore non ci ha forse fatti uscire dall'Egitto? Maintenant l'Éternel nous abandonne Ma ora il Signore ci ha abbandonati et nous livre entre les mains des e ci mendiants. ha dati nelle mani di Madian. L'Éternel se tourna vers lui Allora il Signore si rivolse a lui et dit,
e gli disse: va avec cette force que tu va as con questa tua forza et délivre Israël de la main des e mendiants. salva Israele dalla mano di Madian. N'est-ce pas moi qui t'envoie? Non sono io che ti mando? Gédéon lui dit, E gli rispose: ah mon Seigneur, ah, Signore mio, avec quoi délivrerai-je Israël? con che salverò Israele? Voici, Ecco, ma famille est la plus pauvre en Manassé, la mia famiglia è la più povera di Manasse et je suis le plus petit dans la maison de mon père. e io sono il più piccolo nella casa di mio padre. Parole du Seigneur. Parola del Signore. Est-ce qu'on peut acclamer pour la parole du Possiamo Seigneur? acclamare per la parola di Dio? Alléluia. Amen. Suivez-moi très bien l'église. Seguitemi molto bene, Chiesa. Ici, nous venons de voir Qui vediamo l'ange de l'Éternel apparut à Gédéon l'angelo dell'Eterno che appare a Gedeone et lui dit e gli dice que l'Éternel est avec lui che il Signore è con lui et fait savoir à Gédéon e fa sapere a Gedeone qu'il est un vaillant héros. che è un valoroso eroe. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Écoutez, bien-aimés. Ascoltate, C'est pour carissimi. cela que nous devons comprendre quand le moment difficile nous arrive. È per questo che dobbiamo comprendere che quando arriva un momento Nous devons difficile, comprendre pourquoi les moments difficiles nous arrivent-ils. dobbiamo capire il perché. Alléluia. Amen. Si tu lis très bien l'histoire du premier verset, Se leggi bene la storia dal primo tu versetto, vas voir que le parent de Gédéon, les enfants d'Israël, vedete che i figli di Israele, i genitori di Gedeone, ils ont désobéi à la voix du Seigneur. avevano disubbidito alla voce di Dio. C'est pour cela que Dieu a livré le peuple d'Israël È per questo che Dio aveva lasciato il popolo di Israele nelle mani dei Madianiti. dans les mandats là, ils dominaient Israël. Quindi i Madianiti avevano il controllo del popolo di Israele. Et il y avait de la souffrance. E il popolo di Israele soffriva. Les enfants d'Israël souffraient. Loro soffrivano. Ils travaillaient toujours pour les autres. Lavoravano sempre per i Même Madianiti. quand ils s'aimaient, Anche quando au seminavano, moment des récoltes, nel momento della ce n'est pas raccolta, eux qui bénéficiaient de ce qu'ils sont en train de semer. loro non beneficiavano della raccolta, Les mendiants venaient toujours récolter tout. ma i Madianiti venivano per prendere À tutto il cause de raccolto désobéissance des enfants d'Israël. a causa della disubbidienza dei figli di Bien-aimés, Israele. nous devons savoir les causes de nos malheurs. Dobbiamo sapere le cause del nostro malessere. Alléluia. Amen. Tu dois bien regarder ta vie. Je suis un enfant de Dieu. Devi analizzare la tua vita e Mais pourquoi je suis en e train dire, de subir tous ces problèmes? io sono un figlio di Dio, ma perché mi accadono sempre questi Il ne problemi? faut pas aller toujours de l'avant, mon Non frère. devi solo andare avanti e Tu basta. dois d'abord de réfléchir Devi riflettere et de comprendre pourquoi tous ces problèmes arrivent. per capire il perché di tutti questi problemi. Alléluia. Amen. Ici, l'ange de l'Éternel apparut à Gédéon. Qui l'angelo dell'Eterno apparve a Gedeone Il est en train de parler avec Gédéon. e parla con Gedeone Et il appelait Gédéon vaillant héros. e chiama Gedeone valoroso e forte. Alléluia. Amen. Mais ce que nous venons de lire, Ma ciò che abbiamo appena letto, Gédéon commença à se lamenter. Gedeone ha iniziato a lamentarsi. Alléluia. Amen. Parce que dans ce moment-là, Perché in quel momento il y avait la souffrance. c'era la sofferenza. Rien ne marchait en Israël. Niente funzionava in Rien ne Israele. marchait dans la famille de Gédéon. Niente funzionava nella famiglia di Et Gedeone. Gédéon commença à se lamenter devant E l'ange. Gedeone ha iniziato a lamentarsi davanti Alleluia. all'angelo. Amen. Pourquoi tous ces problèmes nous arrivent? Perché ci accadono tutte queste cose? Alléluia. Amen. Bien-aimé, il y a des fois, toi et moi, Ci sono delle cose che noi tu es en train de passer les moments difficiles magari dans ta vie. stiamo passando dei momenti difficili Si nelle le nostre problème vite. arrive à gauche, E se arriva un problema a il sinistra, y a encore des problèmes qui arrivent à droite. a destra arrivano altri problemi. Mais et si longtemps, toi, si je regarde ta vie, Ma se io guardo la tua vita, Dieu t'appelle déjà vaillant héros. Dio ti chiama uomo forte e valoroso. Mais pourquoi tous ces problèmes arrivent? Ma perché accadono tutti questi Alléluia. problemi? C'est que j'ai compris, maman. E io ho capito Donc, dans l'esprit de Gédéon, che nello spirito di Gedeone, le parent de Gédéon, ils ont rencontré à Gédéon ce que Dieu a fait aux enfants d'Israël en Égypte.
Le meraviglie che Dio aveva fatto per il popolo di Israele in Donc, Egitto. c'est-à-dire quoi? Quindi cosa vuol dire? Gédéon savait Gedeone que sapeva le Dieu che d'Israël il Dio di Israele est capable de faire des choses que les hommes ne pouvaient pas faire. è capace di fare delle cose che gli uomini non sono capaci di Gédéon fare. savait dans son esprit Gedeone sapeva nel suo spirito que le Dieu che d'Israël, il Dio di il Israele a séparé le mer rouge. aveva separato il Mar Rosso. Bien aimé, il y a des fois, toi et moi, Ci sono delle volte che nous noi savons que nous avons un Dieu capable. sappiamo di avere un Dio capace. Mais qu'est-ce que tu es en train de confesser dans ta bouche? Ma cosa stai confessando nella tua Dans ton bocca? esprit, tu sais que mon Dieu peut tout, Nel tuo spirito sai che Dio può tutto, mais dans tes paroles, tu mets toujours de la négativité. ma nelle tue parole metti sempre la Je negatività viens davanti. dire à quelqu'un ce matin, Vorrei dire a qualcuno questa ne mattina: marche plus avec cet esprit de non négativité, camminare più con lo spirito di negatività, mais marche avec cet esprit de ma vainqueur. cammina con uno spirito Notre vittorioso. Dieu, il n'est pas seulement Dieu de l'histoire, Il nostro Dio non è solamente un mais Dio delle notre Dieu, storie, c'est un Dieu de réalité. ma il nostro Dio è un Dio delle realtà. Alléluia. Amen. Gédéon savait Gedeone sapeva que le Dieu che il d'Israël, Dio di il Israele a fait de grandes choses. aveva fatto delle grandi Mais cose. pourquoi aujourd'hui nous subissons des douleurs? Ma perché oggi subiamo dolore? Alléluia. Amen. Bien-aimé, marche avec cet esprit de vainqueur. Cammina con lo spirito vittorioso. Tu dois confesser toujours la victoire dans ta bouche. Devi sempre confessare la vittoria nella tua Même bocca. si les choses ne marchent pas bien dans ta vie. Anche se le cose non funzionano tanto bene nella tua En vita, tant que fils de Dieu, in quanto figlio di Dio, confesse toujours la victoire. devi confessare sempre la Confesse toujours la vittoria. victoire. Confessa sempre la Parce que vittoria. nous avons un Dieu qui est réel. Perché abbiamo un Dio reale. Non, est-ce que je parle à quelqu'un Amen. ce matin? Mais quand tu confesses toujours de négativité dans ta vie, Quando tu confessi la negatività nella tua ce vita, que tu confesses, c'est Quello- ça qui va arriver. quello che tu dici è quello che ti accade. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parlo a qualcuno? Ta foi, c'est la base de tes miracles. La tua fede è la base dei tuoi miracoli. Nous ne prions pas un Dieu de l'histoire, Noi non preghiamo un Dio di mais nous storielle, prions un Dieu qui est réel. ma noi preghiamo un Dio che è Notre Dieu, reale. il a agi. E lui ha agito Il agit toujours. e agisce Et demain sempre encore, il va e agir. domani agirà. Bien aimé, si tu marches avec cette mentalité, Se tu cammini con questa mentalità, tu n'auras peur de rien. non avrai paura di niente. Écoutez, peuple de Dieu. Ascoltate, popolo di Moi, Dio. je bénis Dieu parce que c'est que moi, je vois. Io benedico Dio perché ciò che io Je vedo, crois dans tout mon cœur. io credo con tutto il mio Mon cuore. pasteur Michel, nous prions un Dieu qui est vrai. Pastore Michel, preghiamo un Dio vero. Nous prions un Dieu qui est réel. Abbiamo un Dio reale. Le Dieu de la Bible Il Dio della Bibbia est vrai. è vero. Mais vous savez, Dieu peut faire des choses au-delà de tes pensées. Dio può fare le cose al di là dei tuoi pensieri. C'est que toi, tu ne peux même pas Ciò che imaginer. neanche tu puoi Mais immaginare. Dieu pouvait le faire. Ma Dio può farlo. Je prie ce matin Io prego questa que Dieu mattina fait des choses au-delà de tes pensées. che Dio possa fare delle cose al di là dei tuoi pensieri. Ce que tu n'as imaginé même pas dans ta vie. Ciò che non riesci neanche a immaginare per la tua Le Dieu qui vita. m'a choisi Ma il Dio che mi ha te scelto, fasse grâce. che possa farti questa grazia. Alléluia. Amen. Bien-aimé, notre Dieu est réel. Il nostro Dio è reale. Gédéon dans ses pensées, dans son esprit. Gedeone nei suoi pensieri, nel suo spirito, Gédéon savait que le Dieu d'Israël, Gedeone sapeva che il Dio di Israele il est vrai, il a fait des grandes prodiges. era vero e aveva fatto dei grandi prodigi. Mais pourquoi aujourd'hui nous subissons des douleurs? Ma perché oggi subiamo dolore? Pourquoi dans ta vie il n'y a pas de changement? Perché nella tua vita non c'è il cambiamento? Pourquoi dans ta vie il n'y a pas de transformation? Perché nella tua vita non c'è trasformazione? Bien-aimé, écoutez, nous devons comprendre et savoir les causes. Dobbiamo capire e sapere il perché. Même quand quelqu'un il est malade, Anche quando una persona è malata, si tu vas à l'hôpital, se vai in on ospedale, va pas directement te donner les médicaments. non ti daranno direttamente On la doit d'abord medicina. te consulter, Ti consultano, faire des examens faranno delle pour visite, degli comprendre esami la
cause per qui dérange capire ta vie. la causa che disturba la tua vita. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parlo a qualcuno questa Bien-aimé, mattina. si tu veux être béni, Se vuoi essere benedetto, tu dois d'abord comprendre les causes qui empêchent la bénédiction de Dieu dans ta devi vie. capire gli ostacoli che ci sono per la tua benedizione nella tua vita. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parlo a qualcuno? On nous appelle fils de Dieu, Ci chiamano figli di Dio, vaillants héros. valorosi uomini. Mais aujourd'hui, tu es en train de souffrir. Ma oggi stai soffrendo. Un vaillant héros, Ma sei un uomo c'est un valoroso. homme qui ordonne. Un uomo valoroso è un uomo che Un ordina. vaillant héros, Un valoroso c'est eroe un homme qui dit et la chose arrive. è un uomo che quando parla la cosa Nous, accade. nous sommes des rois, nous sommes des fils de Dieu. Noi siamo dei figli di Dio. Bien-aimé, arrêtons de pleurer. Dobbiamo smetterla di piangere. Est-ce que je parle à quelqu'un Parla a ce matin? qualcuno? Si tu comprends bien ton identité, que tu es le fils du Se tu roi, capisci la tua identità che sei un figlio mais del re, pourquoi chaque jour tu es en train de pleurer? ma allora perché piangi tutti i giorni? Alors tu ne comprends pas bien ton Vuol identité. dire che non stai capendo bene la tua La identità. personne qui comprend bien son La identité, persona che comprende la sua il n'a identità pas peur devant Goliath. non ha paura davanti a Golia, Parce qu'il connaît bien son identité perché conosce la sua et identità il connaît qui vit en lui. e conosce chi vive in Bien-aimé, lui. si tu connais la personne qui vit en toi, Se conosci la persona che vive in tu ne te, vas pas continuer de pleurer. non continuerai a piangere. Alléluia. Amen. Dieu ne regarde pas tes plaies. Dio non guarda i tuoi pianti. Dieu ne veut pas rester fidèle avec tes plaies. Dio non rimane fedele guardando i Mais tuoi Dieu pianti. reste fidèle à sa parole. Ma Dio resta fedele alla sua Alléluia. parola. Bien-aimé, nous devons rester fidèles à la parole de Dieu. Dobbiamo restare fedeli alla parola di Tu Dio. pouvais pleurer du matin au soir. Puoi piangere dalla mattina Rien alla va sera, changer dans ta vie. ma niente cambierà nella tua vita. Alléluia. Amen. Ah, Dieu est bon. Dio è buono. Nous prions un Dieu bien-aimé. Noi preghiamo un Dio. Alléluia. Amen. Gédéon s'est lamenté. Gedeone si stava lamentando. Si l'Éternel est avec nous, Se l'Eterno è con noi, pourquoi toutes ces choses nous perché ci arrivent? accadono tutte queste cose? Alléluia. Tu dois comprendre, confesser. Devi capire. Alléluia. Amen. Tu dois comprendre, confesser Devi capire de e bonnes choses confessare pour ta vie. delle meraviglie per la tua vita. Écoutez, Ascoltate, le problème, il problema ce sont des hôtels diaboliques de ta famille sono gli altari diabolici della tua famiglia qui empêchent ta bénédiction. che impediscono la tua benedizione. Alléluia. Amen. Écoutez, Ascoltate, l'hôtel diabolique l'altare diabolico combat également ta destinée. combatte ugualmente il tuo destino. Alléluia. Amen. L'hôtel diabolique L'altare combat diabolico même les bénédictions que Dieu a réservées pour ta vie. combatte anche le benedizioni che Dio ha riservato per la tua vita. Alléluia. Amen. Et bien aimé, pour combattre un hôtel, E per combattere un altare ça ne demande pas seulement des prières, non bastano solamente le mais nous preghiere, devons aussi élever un hôtel à notre Dieu. ma dobbiamo elevare Parce un altro que c'est altare. un hôtel qui combat un hôtel. Perché solamente un altare può combattere l'altro Est-ce que je altare. parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno? C'est un hôtel qui va combattre l'hôtel. L'altare combatte l'altare. Quand le diable élève un hôtel, Quando il diavolo eleva nous aussi, l'altare, étant que fils de Dieu, nous devons élever un hôtel pour notre Dieu. noi figli di Dio dobbiamo elevare un altare per Dio. Écoutez, tu ne Ascoltate, peux pas mettre Messi et Non puoi- Mike Tyson dans un même ring. non puoi mettere Messi e Mike Tyson nello stesso ring. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parla a qualcuno? Mike Tyson va frapper Messi. Tyson picchierà Messi. Maman, est-ce que je parle bien? Parla a qualcuno? Mais si tu mets Messi avec Ronaldo, Ma se metti Ronaldo les e deux vont Messi, bien se combattre. loro si combatteranno bene. Est-ce que je parle bien ce matin? Parlo bene questa mattina? Les hôtels que tes parents ont plantés diaboliques, Gli altari diabolici fatti nous dai ce tuoi matin, genitori, nous allons élever un hôtel à notre Dieu noi quest'oggi eleveremo un altro qui va altare combattre les hôtels diaboliques che de nos familles. combatterà l'altare diabolico della tua famiglia. Alléluia. Amen. Parce que cet hôtel diabolique, Perché quell'altare diabolico ça vous réclame toujours. vi reclamerà Mais sempre. quand nous allons élever un hôtel à notre Dieu, Ma quando eleveremo un altare per il nostro quand les Dio, attaques du diable arrivent, quando gli attacchi del diavolo nous aussi arriveranno, nous avons notre hôtel que nous avons élevé. noi avremo l'altare che costruiremo, L'hôtel que nous allons élever pour notre Dieu il nostro altare che costruiremo per
notre faveur. parlerà a nostro Car favore. là-bas, on jette les malédictions. Quando di là gettano la maledizione, L'autel de Dieu les renverse en bénédiction. l'altare di Dio trasformerà Est-ce que je parle à quelqu'un in benedizione. ce matin? Parla a qualcuno questa mattina. Alléluia. Amen. Nous devons comprendre. Dobbiamo capire. Écoutez. Ascoltate. Papa, si tu peux nous lire encore, toujours dans J 6, 15 à 16. Giudici 6, 15 a 16. Gédéon lui dit, Egli rispose: ah mon Seigneur, Ah, Signore mio, avec quoi délivrerai-je Israël? con che salverò Israele? Voici ma famille est la plus pauvre en Manasseh. Ecco, la mia famiglia è la più povera di Et je Manasse. suis le plus petit dans la maison de mon père. E io sono il più piccolo nella casa di mio L'Éternel padre. lui dit, Il Signore gli disse: mais je serai avec toi Io sarò con te et tu battras un mendiant comme un seul homme. e tu sconfiggerai i Madianiti come se fossero un uomo solo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ici, la parole de Dieu nous dit, La parola di Dio ci dice: l'Éternel dit à Gédéon, l'Eterno dice a Gedeone: allez avec la force que tu as. vai con la forza che hai. Et Gédéon continue toujours à se lamenter. E Gedeone ha continuato con la lamentazione Il dit deux choses. Dis avec moi deux choses. e dice due cose. Non, dis avec moi deux choses. Di con me due cose. Première des choses que Gédéon a dit à l'ange de l'Éternel, La prima cosa che Gedeone dice all'angelo dell'Eterno: ma famille est la plus pauvre. la mia famiglia è la più povera di Manasse. Deuxième des choses que Gédéon a dit à Seconda l'ange, cosa che Gedeone dice all'angelo: je suis le plus petit dans la maison de mon io père. sono il più piccolo nella casa di mio padre. Alléluia. Amen. Écoutez, bien-aimés, Ascoltate, quand tu ne comprends pas ton identité, quando non comprendi la tua identità, rien ne va marcher dans ta vie. niente funzionerà nella tua vita. Quand il y a un hôtel qui a été planté diaboliquement dans votre famille, Quando c'è un altare diabolico all'interno della tua famiglia, cet hôtel va toujours vous amener dans une dimension d'infériorité. questo altare vi porterà a una dimensione di inferiorità. Donc ça va faire même d'oublier le Dieu, le grand Dieu d'Israël que nous prions. Quindi ti farà anche dimenticare della natura di Dio. Ma famille est le plus pauvre. La mia famiglia è la più povera di Je suis le Manasse. plus petit dans la maison de Io mon sono père. il più piccolo nella casa di mio padre. Alléluia. Amen. Mais vous savez, Sapete? dans certaines familles, In certe famiglie on donne les gens de Kodia. si dà ad alcune persone la stregoneria. Kodia. Donc, je ne sais même pas comment expliquer ça. L'encodia. Donc, des fétiches comme ça. Degli incantesimi, delle cose magiche. Alléluia. Amen. Il y a des fois, on vous donne petites marmites comme ça. Donc, Vi danno magari delle pentole che sono diaboliche. écoutez, donc c'est-à-dire cette marmite, donc c'est comme si le Dieu de votre famille, c'est les marmites. Magari dicono che il Dio della vostra famiglia è quella pentola lì. Alléluia. Et vous allez voir si dans certaines familles vous avez ces trucs-là, E vedrete che magari se in una famiglia ci sono questi oggetti rien magici, ne va marcher dans vos vies. niente andrà avanti nelle vostre Tu vite. vas voir dans une famille, mon frère Rabbi, Vedrete in alcune famiglie il y a de belles filles, ci sono delle belle mais ragazze, il n'y a pas de mariage. ma non si sposano. Alléluia. Amen. Tu vas voir vraiment, donc quand on vous dit que cette famille, vraiment, il y a des créatures de Dieu, donc des belles filles. Quindi in quella famiglia ci sono veramente delle creature di Dio, delle belle donne, Mais il n'y a pas de mariage. ma queste donne non sono sposate. Alléluia. Amen. Ce sont des réclamations des hôtels diaboliques. de Sono votre famille. reclamazioni di altari diabolici. Tu vas voir quelqu'un qui va étudier, il commence. Dès qu'il trouve le travail comme ça, il tombe malade. Vedrete magari una persona che finisce l'università, inizia a lavorare e subito diventa malato. Alléluia. Amen. Ce sont des réclamations Sono diaboliques. delle reclamazioni diaboliche. Alléluia. Amen. Tu vas voir dans une famille, nous sommes au nombre de 10, mais il y a seulement une seule personne qui a réussi. Vedrete magari in una famiglia ci sono 10 figli, solamente uno è ricco. Donc c'est-à-dire quoi? Il a déjà sacrifié les chances de ses frères. Vuol dire che ha già sacrificato la ricchezza dei suoi fratelli. Eh bien, mais si tu ne comprends pas ça, Ma se non capisci queste ça sera cose, grave pour la marche avec Dieu. sarà difficile
camminare con Je Dio. prie Dieu que Dieu nous révèle les causes de nos familles. Io prego che Dio ci possa rivelare le cause delle nostre Qui amène sofferenze. toujours les malheurs, les malédictions, des plaies. Le cause che portano sempre la sofferenza, il dolore e i pianti. Mais vous allez voir dans une famille, Vedrete magari in una famiglia, chaque année, ogni anno, même date, stessa data, même mois, stesso il y a mese, toujours quelqu'un qui va mourir avec l'accident. c'è sempre qualcuno che muore con un incidente. Et puis ça devient normal. E Donc, poi diventa vous trouvez ça normale. normal? Per loro è diventato normale. Alléluia. Amen. Cela doit s'arrêter. Ma queste cose si devono fermare. Okomona maladie oyo eboma koko ya biso oyo koko ya bota Magari- mama ya ba mama na biso. Magari vedete che la stessa malattia che ha ucciso la nonna, i nostri bisnonni, trisnonni, Akufa na maladie le fois ya mukongo. magari è morta per il mal di schiena. Okomona toute une génération papa E na bino vedrete- abela mukongo. Mwana nkazi na bino abela mukongo. Vedrete che Ngudia tutta nkazi la na bino- famiglia ha la stessa malattia. Il nonno, Écoutez, il papà, bien-aimés. il nipote Tala. e via dicendo. Esengeli tofongola miso. Dobbiamo aprire gli occhi. Alléluia. Amen. Makambo ba papa na biso basala ngana yo tozala te. Quello che i nostri genitori hanno fatto, noi non eravamo lì con Nous loro. sommes pas obligés de subir les causes qu'ils ont fait. Non dobbiamo subire ciò che loro hanno fatto. Alléluia. Amen. Okomona na donc, et puis et comme on dirait donc système. E poi è diventato normale, è Et diventato puis, un sistema tu es en normale. train de parler ça tranquillement. E ne parli anche Que tranquillamente. biso na famille na biso moko te akoma ka université. E a noi nella nostra famiglia nessuno è mai entrato all'università. Non, ce système doit finir. Questo sistema deve finire. Alléluia. Amen. Okomona ata obali Anche se ti sposi, luka mwana yakate. vuoi avere un figlio, non riesci a concepire un figlio. Okomona ba mama bokilo surtout ya ba congolais o basukisaka basi abana na bango mitema. Okomona ye na ndako yango ndako basane kweyaka te. E vedrete magari le suocere, quelle un po' con il cuore cattivo, vengono in casa tua e dice: ah, ma non c'è mai rumore in questa casa. Alléluia. Wana azobwaka déjà basonde, c'est-à-dire azana beza mwana lela inge. E lì vuol dire che vuole il nipote che arrivi. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Amen. matin? Bien-aimé, comment nango vite et comme la yo vite. Non deve diventare abituale la tua vita. Donc comment na mutazo betolo histoire la famille la bango. Magari vedi una persona che ti racconta la storia della sua famiglia. Biso ya na biso. A noi, il nostro fratello maggiore, Abala na 50 ans. si era sposata a 50 anni. Ngape na azela kana koma na 50 E ans. anch'io aspetto i miei 50 anni. Mais maman, yango mwana ngo erioso azukomi na 12 ans. Yo komi jana 90 osimbi nzete. Ma quando tu vuoi sposarti a 50 anni, quando il figlio vuole arriva a 12 anni, tu ne avrai già 60 e passa. Alléluia. Amen. Écoutez l'église, ce sont des choses que nous devons comprendre en tant que fils de Dieu. Dobbiamo capire queste cose in quanto Ecco come figli la di biso Dio. abside te. Queste cose non devono diventare una Okomona nostra kaka makambo abitudine. moko yango kaka repetaka na famille na bino. Vivete sempre le stesse cose nella vostra Écoutez-moi, famiglia. c'est qu'il y a ça ne va pas Ascoltatemi. dans votre famille. Vuol dire che c'è qualcosa che non va nella vostra famiglia. Omona libota mbimba boko bala boyeme. Mabale umela kate. Omona ka demo atwa Magari maliboka bwani. tutta la famiglia vi sposate, ma dopo un mese, 2 mesi divorziate. Alléluia. Ma oggi devono Aujourd'hui, finire je vais queste parler. cose. Alléluia. Amen. Nous devons comprendre ce système diabolique. Dobbiamo comprendere questo sistema diabolico. Diable aza camarade na biso te. Il diavolo non è nostro amico. Nous ne devons pas chérir le diable. Non dobbiamo accarezzare il Mais nous diavolo, devons chasser le diable. ma dobbiamo scacciarlo. Alléluia. Amen. Bien-aimé, tu ne dois pas s'habituer que nous, non, bisous les bottes, la bisous, Ah no, noi nella nostra famiglia funziona così. Ma chi è che te lo sta dicendo? Alléluia. Donc sans le savoir, et si ma condition na système na bango. Senza sapere, tu sei già entrato nel loro sistema. Donc oso comprendre makambo si makate na libota wa. Tu non stai capendo, ma le cose in famiglia non vanno avanti. Comment nous na posa kobala moi c'est qui to comme o comment na ka mutu mo ka na culture wapi nini na famille na Magari vedi una bella donna e vuoi sposarla, ma le altre persone ti dicono: quella famiglia lì lascia solo stare. oso comprendre yo moko te mais naza kitoko.
Magari tu stessa ti dici io sono Mais bella, aussi, balatisa déjà voilà molili. ma in realtà magari ti hanno messo un velo nero. Mais ce sont des réalités que nous Davanti. vivons dans nos familles. Sono delle cose vere che Et viviamo cela nelle doit nostre prendre famiglie. fin. E queste cose devono, Parce que toi, tu es le racheté du Christ. devono smettere perché tu sei Christ t'a riscattato déjà da Cristo. racheté. Cristo ti ha già Nous ne liberato. pouvons plus continuer à vivre dans leur système. Dire dans leur système. Dobbiamo uscire dal loro sistema. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parla a qualcuno? Non, est-ce que je parle à quelqu'un? Parla a qualcuno? Tu peux avoir de l'argent. Puoi avere soldi, Mais les problèmes commencent. ma iniziano i problemi. En Afrique, on appelle. Chiamano L'enfant l'Africa est malade. e il bambino è malato, L'autre, il a fait l'accident. l'altro ha fatto Et puis l'incidente dans 2 jours, l'argent est fini. e in 2 giorni finiscono i soldi. Il y a quelque chose qui ne marche pas. C'è qualcosa che non va. Alléluia. Amen. Mais si nos parents ont élevé les étoiles diaboliques, Se i nostri antenati hanno costruito un altare diabolico, aujourd'hui, après cette prédication, oggi dopo questa nous allons predicazione élever l'autel à notre Dieu. noi eleveremo un altare al nostro Bien-aimé, Dio. cet autel va parler pour ta faveur. Questo altare parlerà a tuo favore. C'est pour cela que je vous invite, c'est bien aimé dans E le per Seigneur. questo io vi invito, Fais quelque chose à l'église. fate qualcosa in chiesa. Alléluia. Amen. Quand Dieu circule à l'église, Quando Dio circola in il chiesa, voit ce que toi tu as semé. vede ciò che tu hai C'est ton seminato. offrande qui va parler devant notre Dieu. È la tua offerta che parlerà davanti a Dio. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla matin? a qualcuno questa mattina? Est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina? Écoutez, Ascoltate. l'Éternel se révéla à Gédéon. L'Eterno si rivelò a Gedeone. Première révélation que Dieu a révélée à Gédéon. Prima rivelazione di Dio a Gedeone. Papa Elie, si tu peux nous lire Juge 6, 22 à 24. Giudici 6, 22 a 24. Gédéon voya que c'était l'ange de l'Éternel Allora Gedeone vide che era l'angelo del et Signore dit, e disse: malheur à moi, Misero me, Seigneur éternel, Signore Dio, car je vis l'ange de l'Éternel face à face. perché ho visto l'angelo del Signore faccia a faccia. Et l'Éternel lui dit, Il Signore gli disse: sois en paix, stai in ne pace, crains point, non temere, tu ne mourras pas. non morirai. Gédéon bâtit là un autel à l'Éternel Allora Gedeone costruì un altare al Signore et lui donna pour nom e lo chiamò l'Éternel paix. Signore Pace. Il existe encore aujourd'hui à Ophra, Esso esiste anche al giorno d'oggi a Ofra, qui appartenait à la famille d'Abiezer. degli Abiezeriti. Amen. Amen. Alléluia. Amen. L'Éternel dit à Gédéon, L'Eterno disse a Gedeone: sois en paix. sii in pace. Alléluia. Je viens dire à quelqu'un ce matin, Vengo a dire a qualcuno questa malgré mattina, ça les problèmes qui dérangent ta vie, nonostante i problemi che disturbano la tua malgré les vents vita, contraires qui menacent ta vie, malgrado il vento contrario che mais minaccia la tua Dieu vita, ce matin il te dit, ma Dio questa mattina ti sta Sois dicendo: en paix. sta in non, est-ce pace. que je parle à Parla a quelqu'un? qualcuno? Dieu te dit ce matin, Dio ti dice questa mattina: sois en paix. sta in pace. En d'autres termes, In altri termini, l'Éternel se révéla à Gédéon l'Eterno si rivela a Gedeone comme Jehovah Shalom, come Jehovah Shalom, Dieu de paix. il Dio di Je pace. veux parler à quelqu'un ce matin. Vorrei parlare a qualcuno Ne stamattina. regarde plus le problème de ta famille. Non guardare più i problemi della tua Ne famiglia. regarde plus les problèmes qui dérangent ta vie. Non guardare più i problemi che Parce que disturbano nous la tua avons vita. un Dieu Perché abbiamo un Qu'on Dio appelle Jehovah che è Shalom, chiamato Jehovah le Shalom, Dieu de il paix. Dio di pace. Alléluia. Amen. Et qu'est-ce qu'a fait E Gédéon? cosa ha fatto Gedeone? Quand Dieu a prononcé des bénédictions à Gédéon, Quando Dio ha dato le benedizioni a Gédéon Gedeone, a bâti un hôtel à notre Gedeone Dieu. ha costruito un altare al nostro Dio. Écoutez bien aimé dans le Seigneur. Ascoltate carissimi nel Quand Signore. Dieu prophétise pour ta vie, Quando Dio profetizza per la tua nous vita, devons savoir sceller la parole dobbiamo de Dieu. sigillare la parola pronunciata. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno? Bien aimé, nous devons savoir sceller la parole de Dieu. Dobbiamo saper sigillare la parola di Dio. Quand Gédéon a scellé la parole, Quando Gedeone ha sigillato la la parola, parole de Dieu me dit, la parola di Dio mi la dice: même nuit, la stessa Dieu notte révéla à Gédéon Dio rivelò a la Gedeone source des problèmes de sa famille. la sorgente del problema della sua famiglia. Alléluia. Amen. Bien aimé, quand nous élevons un étel à notre Dieu, Quando noi eleviamo un altare per il nostro ça Dio, provoque Dieu de nous révéler des choses cachées. provoca la
l'église. Dio. Fais quelque chose à notre Dieu. Fai qualcosa per Dio. Quand tu fais quelque chose à notre Dieu, Quando tu fai qualcosa per tu es Dio, en train de provoquer Dieu. tu stai provocando Et Dio. Dieu va te révéler des choses cachées de ta famille. E Dio ti rivelerà le cose Alleluia. nascoste della tua Or, famiglia. même quand Gédéon vivait, E anche quando Gedeone viveva, Gédéon ne savait pas Gedeone non que sapeva dans leur maison, che nella loro il y a casa un hôtel diabolique. c'era un altare diabolico. Mais quand il a scellé la parole de Dieu, Ma quando ha sigillato la parola di il a un Dio, hôtel à notre quando Dieu, ha costruito un altare la per Dio, parole de Dieu me dit, la parola di Dio mi ce n'est pas dice: passé des jours. non sono passati Sur le 2 même giorni, jour, ma lo stesso Dieu giorno révéla à Gédéon, Dio rivelò a Gedeone: voici il y a des hôtels sataniques ecco, de ton ci sono père. degli altari satanici di tuo padre. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina? Je prie Dieu ce matin. Io prego Dio questa Que mattina Dieu nous révèle les sources des problèmes de malédiction de nos che familles. Dio possa rivelarci la sorgente del malessere delle nostre famiglie. Alléluia. Amen. L'offrande parle devant notre Dieu. L'offerta parla davanti al nostro Dio. Est-ce que je parle à quelqu'un? Parla a qualcuno? Bien, mais quand tu fais quelque chose à notre Dieu, Quando tu fai qualcosa per il nostro Dio, Dieu se souviendra toujours de toi. Dio si ricorderà sempre di Parce te. que les sacrifices que tu fais, Perché il sacrificio che les fai, sacrifices ne meurent jamais. il sacrificio non muore Les mai. sacrifices parlent toujours. Il sacrificio parla sempre. Est-ce que je parle à quelqu'un ce matin? Amen. Gédéon ne savait pas. Gedeone non sapeva, Même quand il vivait, anche quando il ne viveva, savait pas dans leur maison. non sapeva che nella sua Son casa père a déjà élevé un hôtel il diabolique. padre aveva già costruito un altare diabolico. Mais quand Gédéon a scellé la parole de Ma Dieu, quando Gedeone ha sigillato la parola di Dieu Dio, a révélé à Gédéon. Dio ha rivelato a Gédéon, mon Gedeone. fils, Gedeone figlio aujourd'hui, si mio, tu es en train de souffrir, oggi se stai soffrendo, regardez, il y a un hôtel guarda, c'è un diabolique, altare l'hôtel de diabolico, un altare diabolico che qui parla, est dans votre maison. che è nella vostra Alléluia. casa. Et Dieu a donné les stratégies pour détruire l'hôtel. E Dio ha dato delle strategie per distruggere l'altare. Alléluia. Amen. Mais vous savez, quand Dieu nous envoie dans une mission, Quando Dio ci invia una missione, Dieu nous prépare. Dio ci prepara Et Dieu nous donne l'onction favorable pour combattre, pour gagner la mission. e Dio ci dà l'unzione vittoriosa per vincere la missione. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Écoutez, Ascoltate, précisément l'Éternel se révéla à Gédéon l'Eterno si rivelò a Gedeone comme Dieu de paix. come il Dio di pace Et pour apporter la paix dans la même nuit, e portò la pace la stessa notte. l'Éternel le révèle encore à Gédéon Gedeone, Dio rivela a Gedeone, pour lui révéler les vraies sources de ses problèmes. Dio rivela a Gedeone la vera sorgente dei loro problemi. Alléluia. Amen. Et l'Éternel va révéler à Gédéon E l'Eterno rivela a qu'il y Gedeone a un hôtel satanique dans leur maison che c'era un altare satanico nella loro casa, appartenant à son père appartenente al qu'il padre, fallait les renverser. un altare da distruggere. Beaucoup de personnes, Tante persone, leur vie ne progresse pas, le loro vite non vanno avanti, non pas à cause de Dieu, non per causa di Dio, mais à cause des hôtels familiaux de nos familles. a causa degli altari familiari delle nostre famiglie. Alléluia. Non, est-ce que je parle bien ce matin? Parlo bene questa mattina? Alléluia. Amen. Bien, mais écoutez, Ascoltate, tout ne se résout pas seulement dans les prières. tutto non si risolve solamente con la Mais nous preghiera, devons savoir élever des hôtels pour notre ma Dieu. dobbiamo saper costruire un altare a Dio. Alléluia. Amen. Tu pouvais prier, oui, c'est bien. Puoi pregare, sì, Tu è un pouvais bene. faire un pas, Puoi fare un passo, 2 pas. 2 passi. Mais s'il y a toujours des hôtels Ma se diaboliques ci de ta sono famille, degli altari diabolici familiari, ces hôtels diaboliques questi altari diabolici vont toujours vous réclamer. vi reclameranno sempre. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina? Alléluia. Amen. Écoutez, Ascoltate. quand Gédéon a scellé la parole, Quando Gedeone ha sigillato la parola, Dieu a révélé à Gédéon Dio ha rivelato a Gedeone les sources de ses problèmes. i sorgenti dei problemi. Et Dieu a demandé à Gédéon des choses. E Dio ha chiesto a Gedeone 2 cose. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dieu a demandé à Gédéon Dio ha chiesto a Gedeone d'amener un taureau de 7 ans di prendere un toro di 7 anni et un jeune taureau. e
è un giovane toro. Le jeune taureau représente Il giovane toro rappresenta la fertilité la fertilità ou la maternité o la maternità ou encore la richesse future. o la ricchezza. Alléluia. Amen. Bien-aimé, oyebi nyama ya mukie. Sapete, un piccolo animale Eza nyama oyo ezali komema la fertilité na bavenir oyo ezali koya. è un animale che porta fertilità per le prossime generazioni. Mpona baeleve oyo babokolaka banyama. Per gli allevatori che Donc nyama oyo si ya occupano mukie degli soki aza na animali, bebe. un piccolo animale, un giovane babatelaka ye animale, mpo te ye nde akobota lisusu bana mpo ne na binani ekoma monene. un animale giovane viene protetto perché è da lì che verrà la progenitura. Et Dieu a demandé à Gédéon E Dio ha chiesto a Gedeone d'amener le jeune taureau. di trovare un giovane toro. Donc, c'est-à-dire Dieu voulait maintenant préparer encore le futur de Gédéon. E Dio voleva preparare il futuro di Gedeone. Alléluia. Amen. Et Dieu demandait encore à Gédéon E Dio chiese ancora a Gedeone un taureau de 7 ans. un toro di 7 anni. Un taureau de 7 ans représente une grande richesse Il toro di 7 anni rappresenta una grande pour les ricchezza éleveurs. per gli allevatori. Car plus un animal est plus âgé, Perché più un animale è anziano, plus il est vendu très cher. più è venduto caro. Alléluia. Amen. Je viens dire à quelqu'un ce matin Vorrei dire a qualcuno questa que Dieu te mattina révèle. che Dio ti riveli. Alléluia. Amen. Que Dieu te révèle qu'est-ce que tu dois faire Che Dio possa rivelarti cosa devi pour fare combattre les hôtels diaboliques de nos familles. per combattere gli altari Dieu a satanici delle révélé nostre à famiglie. Gédéon. Dio aveva rivelato a Gedeone Dieu est capable aussi de nous révéler. e Dio è anche capace di rivelare a noi. Alléluia. Amen. Toi, tu es un fils de Dieu. Tu sei un figlio di Dio. Si tu demandes à notre Dieu, Se chiedi al nostro Dio, Dieu est capable de te révéler. Dio è capace di rivelarti. Là où tes parents n'ont pas dit la vérité. Là dove i tuoi genitori non hanno detto la Là où verità. même tes nonnes n'ont pas dit la vérité. Là dove i tuoi nonni non hanno detto la Mais ce verità. matin, Dieu pouvait te révéler Ma les choses cachées Dio de ta questa famille. mattina può rivelarti le cose nascoste della tua famiglia. Est-ce que je parle à quelqu'un ce matin? Parla a qualcuno questa mattina? Non, est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla a matin? qualcuno questa mattina? Alléluia. Amen. Voici quelques signes de reconnaissance Ecco qualche segno di riconoscenza. d'un hôtel satanique dans une famille. Qualche segno per riconoscere un altare satanico nella famiglia. Écoutez, la répétition des choses ou des événements. La ripetizione delle cose oppure degli avvenimenti. Je viens de le parler tout à l'heure. E ne ho parlato poco fa. Tu vas voir, donc, même chose, même problème. Sempre- Donc, ça devient comme si habitude dans votre famille. Sempre le stesse cose, sempre gli stessi problemi, ma diventano abituali Se per tu la vostra vois comme famiglia. ça, E se vedi Tu così, dois savoir directement devi sapere que direttamente dans notre famille, il y a quelque chose qui ne marche che pas nella bien. nostra famiglia c'è un qualcosa che non funziona. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. La répétition des choses ou des événements. La ripetizione delle cose oppure degli avvenimenti. Alléluia. Amen. Deuxième des choses que nous devons savoir. Secondo segno, Observer la tendance familiale osservare l'andamento familiare de ce qui se passe di ciò che succede chez les hommes negli uomini ou les femmes. o anche nelle donne. Alléluia. Amen. Tu vas voir, nous sommes des beaux garçons. Vedrete dei bei ragazzi, Mais il n'y a pas de travail. ma non c'è lavoro. Alléluia. Amen. Tu es une très belle fille. Sei una bella donna, Mais il n'y a pas de mariage. ma non ci sono Donc, matrimoni. c'est-à-dire il y a quelque chose qui ne va pas dans votre famille. Vuol dire che c'è qualcosa che non va nella vostra Tu famiglia. pouvais étudier, finir des études Puoi jusqu'à l'université. studiare, finire l'università, prendere la laurea, Mais tu vas finir comme mécanicien. ma fai un lavoro che non è degno del tuo titolo. Est-ce que je parle à quelqu'un ce matin? Amen. Bien, mais nous devons comprendre tous ces événements de nos Dobbiamo familles. comprendere tutti questi avvenimenti. Et quand tu comprends toutes ces choses, E quando capisci tutte ça va queste bien cose, t'indiquer de bien prier. questo ti darà la voglia di pregare Nous ne bene. pouvons pas toujours continuer à prier comme ça. Non possiamo continuare a Bien, mais pregare nous devons così. savoir les causes qui amènent les malédictions dans nos vies. Dobbiamo sapere le cause dei malesseri della nostra vita. Est-ce que je parle à quelqu'un ce Parla matin? qualcuno? Il y a des fois tes parents, ils n'ont pas dit la vérité. Ci sono delle volte che i tuoi genitori non ti hanno Ils ont detto la caché verità. les choses. Hanno nascosto le cose.
Mais Dieu, Ma Dio il est Dieu qui ne ment pas. è un Dio che non mente. Nous prions un Dieu qui dit la vérité. Preghiamo un Dio che dice Dieu la est verità. capable de te révéler même des choses qui est au Congo. Dio ti può rivelare anche delle cose che sono giù in Africa. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Écoutez, Ascoltate, Dieu, il n'a pas besoin que tu puisses rencontrer tous tes problèmes. Dio non ha bisogno che tu possa raccontare tutti i tuoi problemi. Jésus-Christ est devant la femme samaritaine. Gesù Cristo davanti alla donna samaritana. Jésus-Christ voulait transformer la vie de cette femme. Gesù Cristo voleva trasformare la Mais vita di cette questa femme donna. commençait à parler des polémiques qui existent entre les Samaritains et les Juifs. Ma questa donna ha iniziato a parlare delle polemiche che c'erano tra gli Jésus-Christ ne samaritani e i regardait pas giudei. ça. Ma Gesù non ha guardato questo. Jésus-Christ voulait comprendre Gesù Cristo la voleva vie de capire cette femme pour la transformer. la vita di questa donna per trasformarla. Alléluia. Amen. Vous allez voir dans la Bible. Vedrete nella Dieu Bibbia, dit à Abraham Dio dice ad de Abramo quitter son pays, di lasciare il quitter paese, la maison de son di père. lasciare la casa di suo Parce que padre. quoi? Perché? Dans la maison de son Perché père, nella casa di suo son padre, père utilisait les magies. il suo padre era un mago. Alléluia. Et quand Dieu a dit à Abraham de quitter, E quando Dio ha detto ad Abramo di ce lasciare la casa n'était di suo pas le padre, quitter physique, non era un lasciare mais fisico, c'est le quitter spirituel. ma era un lasciare spirituale. Est-ce que je parle à Parla a quelqu'un ce matin? qualcuno? Bien aimé, Dieu doit nous révéler. Dio ci deve rivelare. Un hôtel est toujours combattu par un hôtel. Un altare è sempre combattuto da un altro altare. Alléluia. Amen. Et ce matin, E questa nous mattina allons prier Dieu. pregheremo Dio. Nous allons vraiment prier Dieu. Dobbiamo veramente Bien aimé, toi, pregare. tu dois vivre dans l'abondance. Perché tu devi vivere Toi, nell'abbondanza. tu dois vivre dans la joie. Devi vivere nella Toi, gioia. tu dois vivre en paix. Devi vivere nella Mais pace. regarde maintenant ta vie. Guarda adesso la tua Les vita. choses ne marchent pas. Le cose non Si vanno. longtemps nous sommes fils de Dieu, Ma invece siamo figli di Dio. pourquoi tous ces problèmes nous arrivent-ils? Perché ci accadono tutti questi Nous devons problemi? d'abord comprendre et faire la réflexion de toi-même. Dobbiamo capire e riflettere. Comment je marche avec Dieu? Come cammino con Bien Dio. aimé, si tu comprends d'abord ta marche toi-même, E se tu capisci et il là tu ne vas cammino, plus condamner Dieu. non condannerai più Dio. Alléluia. Amen. Nous devons savoir, étant que fils de Dieu, Dobbiamo sapere in quanto est-ce figli que di je Dio. marche vraiment dans la sincérité avec Christ? Ma io cammino nella sincerità con Cristo? Alléluia. Amen. Et cela va attirer la faveur de Dieu. E questo attirerà il favore di Dio. D'abord, tu dois d'abord regarder ta vie toi-même. Prima di tutto devi guardare la tua vita. Regarde d'abord ta marche avec Christ. Guarda il tuo cammino con Cristo. Est-ce que tu marches vraiment dans l'obéissance de la parole? Cammini nell'obbedienza della parola? Bien aimé, Dieu est fidèle à sa promesse. Dio è fedele alla sua Il promessa. est toujours derrière sa promesse pour l'accomplir. È sempre dietro la promessa per Mais si adempierla. tu vois les choses ne marchent pas dans Ma ta vie, se vedi le cose che non tu vanno, dois d'abord faire la réflexion de toi-même. devi fare un esame di coscienza. Pourquoi les autres réussissent? Perché gli altri Mais riescono pourquoi moi j'échoue toujours? e come mai io fallisco Pourquoi les sempre? problèmes arrivent toujours? Perché i problemi arrivano Et bien, mais sempre. quand tu vas comprendre ta vie, E quando tu et là, capirai, Dieu pouvait te révéler les choses cachées de ta famille. Dio può rivelarti le cose nascoste della tua Mais nous famiglia. avons un Dieu qui a tout. Abbiamo un Dio che ha tutto. Notre Dieu est capable Il nostro Dio è de capace ressusciter la personne qui était morte pendant 3 jours. di resuscitare una persona E la morta pelea 4 in vie. giorni e richiamarla in vita. Est-ce que je parle à quelqu'un ce matin? Parla a qualcuno questa mattina? Prions un Dieu qui est réel. Preghiamo un Dio reale. Notre Dieu est vivant. Il nostro Dio è vivo. Tout dépend de nous. Tutto Tu dipende dois da d'abord noi. comprendre ton identité. Ma sta a te capire la Tu tua es un identità. vaillant héros. Sei un uomo valoroso, Mais tu marches avec l'esprit de négativité. ma cammini con uno spirito di negatività. Tu Come questa marches avec mattina. l'esprit de vainqueur. Cammina con uno Car spirito nous sommes vincitore. plus que vainqueurs Siamo più che par celui qui nous vittoriosi a aimés. tramite colui che ci ha Commencez à amati. déclarer des paroles de bénédiction pour ta vie. Comincia a dichiarare delle parole Ne di déclare plus benedizione. de paroles de Non négativité. dichiarare più delle parole Commencez à negative. déclarer des paroles de bénédiction pour ta vie. Comincia a dichiarare delle parole di benedizione Dis ce per la tua matin vita. quand tu te réveilles, Quando ti svegli la mes mattina, enfants sont bénis. i miei figli Mon sono mari est benedetti. béni. Il mio marito è Mon benedetto. travail est béni. Il mio lavoro è Mes benedetto. études est béni. I miei studi sono Mon boulot est benedetti. béni. Questo è Bien-aimés, nous benedetto. devons savoir Dobbiamo sapere bénir de nos propres bouches. benedire con le nostre bocche. Bien-aimés, ce que tu déclares, Ciò che c'est dichiari ça qui va
arriver. e ciò che accadrà. Église, écoutez-moi très bien. Chiesa, ascolta. Nous sommes condamnés à vivre en paix. Siamo condannati a vivere nella pace. Est-ce que je parle à quelqu'un ce matin? Parla a qualcuno Est-ce questa qu'on pouvait se mattina? mettre debout?